Bio, Diri bebidíon an seo ag léamh na Nuacht don éanú lá díag mí anar rábhíle sanna díag agus arnú cítá bictúr tusaí an le neamh ach ar gara dónal. Tá sé tidéis cuairt a thuairt teorainn na Stát Aontaithe le Mexico, agus é in McAllen, Texas. Ag buls Teocht dá phlean balla a thógáil idir Meiriceá agus Mexico. Well, tá sé a cheachtracht stócha. Ní rá stop leis leis an teachtracht waí agus é man feachtas go níoch Mexico as a balla seo a idir dálíonn tá Mexico rééis an méar lár thuairt agus rá ní bheith muide I gcíc as teorann eile agus fágann sin na Stáit Aontaithe gcíc as an balla seo. Tá an rialtas in na stad mar dheala seo. Tá níor sacm cén fá gur cuireadh stop le gníomhaíocht an rialtas. Mar thosa seo agus na trí branche faoi cheannas na Bochtanas, sin an teach bán an seanad agus teach na Nionadaithe. Ach mar sin féin tá an dúna síos seo dúna is dócha. Anis leanta a raibh isteach seileamh déanlathach teach na Nionadaithe. Agus tá an idirmheartaíocht idir tuachtarán agus na déanlathaí ina stad. Agus níos meas arís tá foireann Trump ag chur srían nó plúcha na híireachtaí atá áineanna ag bártaí poblachtánaach an dúna síos a réiteach. Tá idir an dálíonn tá an tuachtarán a gcéire balla seo a thógáil faoi fógart géirchéime ach ní dóilm go nairóile sin. Ok, Meiriceá. Insealbhú an Uachtaráin. An Slua bhó a riamh, ach an Slua bhó Úcráineach gan éon dabhairt. Bhí brú eisteach Úcráineach ag Insealbhú Donald Trump. Agus idir dálíonn tá inchúiseóirí ag scrúdú bon chúiseannaí agus slí má higann sibh an méid atá a gceist. Má tá chuir i gceist bí tar gcónaí ag lorg
bonchúis agus slí nach mítir. Racha Meiriceá. Tá teocht na nagéan ag Ardú níos tapúla ná mar a bhíthas ag túr. Der ólathe gúil na hagéin ag taobh wad níos tapúla ná mar a cheapmuid agus tá impliochtaí tubaisteacha le teachtas seo mar iarmhairt. Is cosúil gur bíad na hagéin a insún an teas breise well, stórálann siad an teas a insún an planéad. Well, is dócha. Níl sagm cin bhaint táig sin leis timpeallacht ach is cosúil go bhfuil fiarúlra agus glasúlra is dócha na nagéan faoi bhrú mílte nach. Tada eile le ráthag lean na Meiriceá. Tá cabhair do Éireann i teacht chun deirí cén fá mar tá rialtas dúnta síos agus dá réir sin catha Éireann agus lucht na tuaithe a bheith níos barraní agus níos spárálaí agus níos cuigiiltí catha siad an cris a cheanna rud atá siúl bacha. Is cosúil. Chua Mike Pompeo chun Éigipte agus nó ní joke é seo agus níl éon buachlíne nó táta mar sin. Agus thug sé óráid ní nach inú thug sé an óráid seo san American University of Cairo. Dir se go bhfuil ré an náire a haring Meiriceá féin ag teacht chun deirí. Sagam cén ré atá ag teacht in áit. Agus os é seo ré Meiriceá henne féin agus is sé. Cir tá Pompeo ag túr? Well, fecim go picture leis scéalsúm fin na hagéin chuir é fuoinis go sílim agus cuma mar a bheith is cosúil gúil an cúigú chuid de chuiréal daun tar éis bása áil sna 3 bliana an ús seo. De bhár taobh agéan. An tín céhé níl sagm céhé beidir wang aisiong ach cuimhríú le caithear é cin fá mar chuir sé teachtareacht amach ar a gcóra sciilcoideachta. Scéal as an miniat. Cá seapánach ach le mothú na Breataine an Nissan Figaro. Cáirín le díon inilte a bhfuil lucht leantóirí dígrúiseach ag sa Bhreatain. Ní scéal é, go sé simúil. Tá Nicolás Maduro ag tosú a Ghara Herma in Venezuela. Ceir go leor. Da Broin an dalinn scéal faoi mar rón is sacm céir tá cearlam. Míon liste na reachtóidí in Nuacht. Ceart a bhótála ar an liste is dócha.
Tá Parliament Stát tí bringlóide íru doibh siúd tá géirí go náthrófaí táchain. Is agam conas. Well, an bhfuil tú craite, mátá is tócha gur inéist seoirthú. Tá na feimilnaí ag rá gur cheart bheanú bhrábús agus tuilimh agus gur bé sin an nérólas. Idir? Ach, cibé tá na hinéistóirí bís fáileach céir do thorlós sa bhríon gábhile san naíteach. Ní bhfuil siad amach. Tá mecha is acu bheach daoine ag inéistús na háitaí ceartach nach. So, let's see. Is agam gur tá ceartach. Mae'n ceart go leor maid. Wel, tá sin a chóréiteach idir an rialtas agus Fiat Chrysler. Dim darmad an tom ar fad go gur cheanna Fiat Chrysler. Ach má cheanna, dhearnar sé mór an maithasa dóibh dearhan. Rinne an cólacht seo íireacht diesel thuirtisteach i Meiriceá ach chun é dionne rigáil siad na testannaí chun sé go nairóch leis na trochannaí sna scrúdathe aschartha. Agriú córéiteach éigin éidir an chólacht agus an rialtas ach chosna sé $8 milliún slána scéalaí agad mór. Michael Cohen an Seannach é Hamadan. Ach tá sé chun fianise a thabhairt os chóir coiste tí faoine chuid aibre don rialtas agus ar nó daoine bís cé deireadh sé. Mar ba é seo lieutenant an Uachtaráin trá. Tá Mutual of Omaha a tuairtisteach géile. Gealann siad go dúra siad áireachas do dhaoine a úsáid drogaí chun inátú HIV nó VEID a scéilge stócha a hechaid. Rud a cínt dlíthú le gceist. Roger Federer tá sé ag lorg an tíú comórtas leadóig san Astráil. Cristiano Ronaldo, cead rinne se, is cosúil, well, níl is agam cead rinne se, ach chuirú ina lé gur éigne sé duine cínt agus tá Pólíní Nevada tar éis barántas áil chun ADN, DNA an bhéarla áil. Má tá gachar dúnta sí sa Washington, níl ealaíonn Charlene von Hale. Tá seo íorhearcach ar siúlan sin, agus munar féidir an ealaíne eicáil sa bhúsaeum ina bhfuil sé ar thuispaint is féidir é eicáil ar líne áit bhfuil síl eile ag an ealaín seo is dócha. So nóbach leis an sáin a Washington té ar an idirlín agus feicitú méid tá wait. Focail des an nód an láinneomh for aimú is dócha go bhur aimníon an siriam an dlí.
bar chuili. Well, didn't go mar chuili an bhéir sin beganí. Insealbhú, dámach acra agam a rá fíor úsáid an, Peter gnéirech me go sé insealbhú acrach. Díolbhú. Conas a úsáidtar an bríthir seo. Díolbhú siad an páiste anas nóir gá ró gailgí anas nóir teist. Gan súailce. Well, duna les súailce, duna gan súailce, nó rud gan súailce, ní léon wathas an. Báiseach ben grána. Olúnta. A bhfuil get sí an olive Dziúranta. Scoitimeach. Gan cuma cardúir. Dún árasach. Dúnta an féin. Cáiach. Salach. Right, sinna méid. Ní na scéalta go léir, rón láineach, agus cúpla focaildaí freisin. Tásúla go mbrobáin sibh tainneamh as na scéalta seo, agus go maimmuid ag caint na chéile arís sarabhádach idir an dálín gcuim rá dé oribh go léir. Slán.